الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz Allahu Teala biz insanlarnı doğru yolğa qoymaq içün er daim peyğamberler yollap turğan. Adem aleyhisselamdan başlap, bizim peyğamberimiz, peyğamberlerniñ soñkisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge qadar nice peyğamberler kelip keçti. Ve Allahu Teala olarğa öz talimatınen, öz vahiyinen doğru yolğa yöneltmek emrini berdi ve olar da insanlarnı er daim doğru yolğa çağıra ediler. Ve insanlarnıñ, qavımlarnıñ, halqlarınıñ öz peyğamberler, peyğamberlerine inanmaları içün Allahu Teala peyğamberler içün mücizeler yarata edi. Yani peyğamberler öyle bir mücize ya da bir qaç mücize köstere edi ki, insanlar bundan soñra olarnıñ peyğamber olğanına inanıp, bu doğru yolğa turıp kete ediler, elbet. Ve mücize degenimiz şey, dinimizde biz mücize aytqanımızda, Allahu Teala'nıñ mahsus peyğamberler içün yaratqanı qanunlardan tış, olağan üstü fevqulâde bazı bir adiselerdir, olıp keçken şeyler manasına kelmekte ve başqa insanlarnıñ bunıñ yapması mümkün degildir, aciz qaldırğan şeydir manasında ve oña köre mücize degenimizde o qadar büyük mücizeni yani sadece peyğamberler köstermeleri mümkündir. Ve şu cümleden peyğamberlerniñ eñ büyügi bizim peyğamberimiz, soñki peyğamber ya da ahır zaman peyğamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de büyük mücizeler köstergen edi. Ve kimniñ közü açıq olsa o mücizelerni körip olar aman iman ete ediler, musulman ola ediler. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ eñ büyük mücizelerinden biri de İsra ve Mirac adisesidir, sayğılı cemaat-ı muslimin. İsra sözü arapça gece yolculıqqa çıqmaq manasındadır ya da gece bir kimseni yolculıqqa alıp barmaq manasında. Mirac sözü ise yükseliş, yükselmek, yücelmek, töpelerge çıqmaq manasında olğan bir sözdür. Ne içün Peyğamberimizniñ şu mücizesini biz İsra ve Mirac aytamız? Çünki hicretten bir yarım yıl evel Allahu Teala'nıñ emrinen Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kâbe etraflarında olğanda meleklerniñ eñ büyügi Cebrail aleyhisselam Peyğamberimizniñ yanına keldi. Yanında mücizeviy öyle olğan, nasıl olğanını bilmegenimiz, adı Buraq olğan bir ayvan ketirgen. Ve Peyğamberimiz, hadislerde buyurılğanındayın, attan kiçkenecek, qatırdan yüksekçe olğan, atqa demek ki oşağan bir ayvan. İşte Peyğamberimizni ona oturttı ve onı pek tez vaqıtta şu Mekkeden Qudus şeerine, Mescid-i Aqsağa alıp barğan. Ve ona köre de bu bir gece olğanı içün buna biz İsra, gece yolculuğı dep aytamız. Mescid-i Aqsadan ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem köklerge köterildi. Eñ üst maqam olğan Sidretül Muntahağa qadar Peyğamberimizni alıp bardı Cebrail aleyhisselam, soñra ilerlemek çaresi yoq edi onıñ içün. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü Allahu Teala bergen küçünen, quvetinen daa da yükseklerge çıqtı. şu maqamnı da keçip, Allahnıñ huzurında Allahnen laf etken edi. Bu büyük bir mücize elbet, Allahu Tealânıñ bir peyğambernen laf etmesi. Bir de Peyğamberimizge Yüce Rabbimiz bir çoq haberler bermeknen beraber, mücizeviy şeylerni, cennetni, ceennemni, daa bir çoq şeylerni köstergen edi. Ve Peyğamberimiz onı, daa olmağan şeylerni öz közünen körgen edi. Ve bizlerge de bularnı añlatqan edi. Allahnıñ buyruğınen şu İsra ve Mirac hadisesiniñ, Mirac gecesiniñ bizge ediyeleri bar. Yani bizge kelip yetken bir neticesi bar. Olardan birisi, belki de eñ müimi, namaznıñ emir etilmesi oldı, sayğılı cemaat-ı müslimin. Demek ki, hicretniñ, hicretten bir yarım yıl evel Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge ve bütün musulmanlarğa künde beş kere namaz qılmaq emri berildi. Ekinci berilgen ediye bu Baqara suresiniñ soñ eki ayeti kerimesi, buna biz Amener-Rasulü sözlerinen başlağan bir aşır olaraq bilemiz ve nasıl ve nege inanmaq kerek olğanını bizge añlatqan bir ayetlerdir bular, eki ayet bular. Ve bundan da ğayrı büyük, büyük bir müjde berdi Allahu Teala Peyğamberimizge, kimniñ yüreginde zerre qadar iman olsa, Kim Allahu Tealâğa şirk qoşmasa, öyle kimselerniñ niayetinde, eñ soñunda cennetke baracaqları müjdesi berildi. Yani insanlarnıñ günahları çoq olsa da, Allahqa şirk qoşmadan yaşasa, iman etse ve imanlı şekilde bu dünyanı terk etse, cezasını belki körer cehennemde, amma soñunda zerre qadar imanı olğan kimseler, şirk etmegen kimseler cennetlik olacaqları bu gece bizge bildirildi. Bundan da ğayrı aytqanımız kibi daa çoq şeyler Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge bildirildi ve kösterildi. Biz olarnıñ bazılarını bilemiz, bazılarını añlamaymız, bazıları aqqında haberimiz yoq elbet. İşte, Böyle bir büyük mücize olıp keçken bir gece, ona köre biz bu gecege mubarek bir gece deymiz ve ona köre de bu gecede şu olğan vaqianı, mücizeni hatırlap, bizler musulmanlar olaraq ibadetke, dua etmege, tövbe etmege yönelsek, bizim hayırımızğa olacaqtır elbet. Çünki er bir musulman Allahnıñ razılığını közetmek kerek, Allahnıñ razı etmek içün tırışmaq kerek ve böyle mubarek geceler de buna bir sebeptir. Bir sebeptir ki, yöneleyik, dinimizni ögreneyik, ibadet eteyik ki, Allahu Tealâğa yaqınlaşayıq ve daa da güzel musulmanlar olayıq. Şu mubarek gecede muhtac olğan kimselerge yardım qolunı uzatmaq mümkün. Yetimlerge ya da asıl da hasta olğan kimselerge, ya da mına eñ başta vaazımızdan evel, duamızdan evel aytqanımız kibi, bilemiz, Suriyede ve Türkiyede büyük zelzele olıp keçti, bir qaç zelzele peş-peşinden oldı ve bir çoq insan Canını ğayıp etti, canını berdi. Bir çoq insan zararlandı, sağlığına zarar keldi ve olarğa şifa kerek, ilâc kerek ve saire. Bir çoq adam evsiz, barqsız qaldı ve şu yerlerde yaşağan insanlarğa da şu mubarek gecede, şu mubarek üç aylarda yardım etmek büyükten-büyük savap bizge ketirir. Bu em de bizim boyun borcumızdır, sayğılı cemaat. Yaqında olğan, uzaqta olğan musulmanlarğa ve asıl da insanlarğa yardım etmek. Ona köre, işte, em bu gecede, em başqa vaqıtta böyle sadaqalar bermege Allahu Teala bizge nasip etsin, inşallah. Bir de bu gecede asıl da er türlü hayırlı iş yapmaq mümkün. Kene de Peyğamberimiz aqqında, onıñ ayatını ögrenmek mümkün, İsra ve Mirac mücizesi aqqında, onıñ ibretleri aqqında oqumaq mümkün. Ana-babamızğa barmaq, olarnı ziyaret etmek, olarnıñ hatırlerini sormaq, al-hatırını sormaq ya da telefonnen bağlanıp, olarnıñ dualarını almaq mümkündir, olarğa dua etmek mümkündir, sayğılı cemaat-ı müslimin, bularnı yapmağa unutmayıq. İlâhiy nurnen aydınlatılğan şu geceni eñ güzel şekilde keçireyik ve göñüllerimizde, yüreklerimizde şu geceniñ lampalarını, qandillerini yaqayıq, inşallah. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Mirac gecesi, Peyğamberimizniñ Mirac mücizesi olıp keçken gece. Onıñ yıl dönümi fevralniñ on yedisinden on sekizine keçer gecesidir. Allahu Teala er birimiz içün bu geceni mubarek ve bereketlerge sebep olğan bir gece olmasını nasip eylesin. Ve eñ başta oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala İsra suresiniñ birinci ayetinde böyle buyura, Bir gecede, bir gece, bir de bir gecede Oña, yani Peyğamberimizge, ayetlerimizden bir qısımını köstereyik diye, Muhammed qulunı Mescid-i Haramdan etrafını mubarek etkenimiz Mescid-i Aqsağa alıp barğan Allah nuqsan sıfatlardan uzaqtır. O, aqiqaten eşitecidir ve körücidir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ise namaznıñ emir etilmesiniñ ve namaznıñ ne qadar müim olğanını qayd etip bir çoq hadislerinde birisinde böyle ayttı, Namaz, dinniñ diregidir. Demek, Mirac gecesinde namaznıñ şu diregi bizlerge boyun borcu yapıldı ve oña köre de alimlerimiz bizge oşatıp aytqanları kibi, namaz, Er bir müminniñ ayrı miracıdır, Allahqa yükselişidir. Ona köre namazlarımızda er daim yerine ketireyik, eda eteyik. Cuma namazlarını, boyumız borcu olğan farz namazlarını er daim yerine ketirmege tırışmaq kerekmiz. Yüce Rabbimiz er birimizge şu mubarek geceni eñ güzel şekilde faydalı keçirmege nasip eylesin. Allahu Teala üç aylarnıñ er bir gecesini Bütün bu üç aynı eñ güzel şekilde bizge keçirmege nasip eylesin. İbadet, dua, zikir ile, hayırlı işlerle, ilim ögrenmeknen bizlerge bunı keçirmege nasip eylesin, bularnı keçirmege nasip eylesin. Bir de, sayğılı cemaat, unutmayıq, Müftiyatımız Qırım boyunca er bir camide eki afta devamında toplanacaq sadaqalarnı, inşallah, Türkiyege ve Suriyege yardım yardım olaraq yollaycaq, andaki zarar körgen musulmanlarğa, ona köre de sadaqalarımıznı bereyik ve böylece öz borcumıznı, öz ümmet borcumıznı yerine ketireyik. Allahu Teala er birimizge musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina. Vardallahu an hulefâl erba'a, Ebi Bekri ve Umere ve Usmane ve Ali ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi ihsânin ilâ yevmi'd-dîn ve annâ ma'hum bi'affike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer rahimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Vahmi havzete'd-din ve demir a'da'ed-din ve ellif beyne kulubil muslimîn ve vahhid sufufahum vecma' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin vensur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmaîn. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu rabbunal a'la ve aqimus salah.